¿La gaita ye un instrumentu fácil d'aprender? Bueno, yo creo que, como muchos instrumentos, ye fácil, relativamente fácil d'aprender y difícil de dominar. Si quies dir un paso más, si quies tocar, por ejemplo, pa una banda o pa tocar en casa o pa, bueno, pa un poco de forma casera, pues ye fácil eso. Y si quies aprender alguna canción popular y pa tocala pa disfrute propio, pa tus propias cosas, ye fácil. Si luego quies profesionalizate d'alguna forma hacia ello, pues ya requiere sus horas y su estudio, requiere tener conocimientos de música, etcétera, que ye un poco el problema en general de que siempre hubo en el aprendizaje de la gaita, que nunca tuvo profesionalizao. Entonces, el que te enseña a tocar la gaita poco sabe de música. Entonces, en general, ¿eh? No toi atacando a nadie, estoy diciendo en general, siempre fue así. Entonces, ahora, desde que ta el conservatorio, pues ya la gente sale preparada, entonces ya hay algo más de profesionalización.